sambuddhassa bhagavato arahato sammasambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammasambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammasambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammasambuddhassa. Buddhaṃ vandāmi, dhammaṃ vandāmi, saṅghaṃ vandāmi, ahaṃ vandāmi sabbadā. Dutiyampi buddhaṃ vandāmi, dhammaṃ vandāmi, saṅghaṃ vandāmi, ahaṃ vandāmi sabbadā. Tatiyampi buddhaṃ vandāmi, dhammaṃ vandāmi, saṅghaṃ vandāmi, ahaṃ vandāmi sabbadā. Okāsa vandāmi bhante, saṅgho, dvārattayena kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ. Okāsa dutiyampi bhante saṅgho, saṃsāravaṭṭa dukkhato muñcitvā nibbāna sacchikaraṇatthāya okāsa mayaṃ bhante tisaraṇasaha pañcasīlaṃ dhammaṃ yācāma, anuggahaṃ katvā sīlaṃ detha mayaṃ bhante. Tatiyampi bhante saṅgho, saṃsāravaṭṭa dukkhato muñcitvā nibbāna sacchikaraṇatthāya. Punyojyoti Mahasthobir soho bekkunore mongol kamona guri dangor. Ta Buddho Koroniyo Mettang Sutrobo 500 bhantere sigei di. Ta sigei dinei sidu tara hoyon de Himalaya pada dejo idu. Ta tara se sutro pat goyonne guri se oi bibhinno debota debagun lokki oyon ebong bibhinno babotte tara sahajjo goron, jate bhabona gurinei orotto lab gocchon. Se 500 bhante jede siguno sutro hudukkun sorasori Buddho hoi, jemon Sotipattan sutro Buddho nije hoye sorasori. Mongol Sutro bo hoi diye, balukkun agon. Ei senotte Buddho sutro otto sari ejje sotto hoda. Ta porittang olode, porittang otit jonmot Buddho parami punno gotte solat sigun hone hoi poritran lab gocche bole porittang. Jemon mor porittang. Mor porittang olode Buddho moyur elo, te ekko Brahma mantro jabede siyot. Brahma mantro bolte bujiyede biswo brahmandot jidukkun Buddho utponno oyon, biswo brahmandot jidukkun Pacchek Buddho utponno oyon, biswo brahmandot jidukkun Arahat utponno oyon, siloban gunoban soron gore, bennekbar, bennekbar. Ei sotte tare maribatte san, bij dile pani oi, jal padile jalan padi jai, idi padile idit no baje, jangi sora padile jangi sora no baje, se moyurbo. Sibe ama Buddho olode. Brahma mantro jabede, benne ekbar belle Buddhogun soron gore, Pacchek Buddhogun soron gore, Arahattun soron gore, tara guno probhabe mor surokka ok hoi, benne ekbar hoi, belle ekbar hoi. Udetang, abetang. Ei sibere te Brahma mantro ijebe grohon gocche. Te tare hono hissu guri no paron. Bij dile bijchan pani oi. Ei senok guri te rokka peye. Ei sibe Buddho one porjonto te hoide de, mo otit jonmot ei moyur jonmot, mui jonmo one oi, enok guri dirgho ayu oyong mui. More dori no paron. Sotruye more hissu guri no paron. Ei sibe nang dede mor porittang, porittang otto poritran peyede te sibe loi. Sutro judo poritran judo, porittang judo. Bottok porittang, bottok otto badoi. Badoi jonmot lokke ei sot dabaggini uttede. Se jebot. Te du age, por no ude uri jei no pare. Theng age, sokke thengani lo adi jebar moto shokti no oi tar, ba sedokke obbej no oi, adi jei no pare. Se motte sot ekka dabaggini ude ta ma pun jei no sora, te ene ene hono jon nei. Ei sotte soron gorede. Ei Buddhogun, Pacchek Buddhogun, Arahattun, siloban bhantegun, genigun, bedogun, sil sompunno manuchchunore soron gorede. Mor hono upai nei arotte. Ekmatro upai ekku ei gun punor, punyo rasiyan gunan soron gurinei guri te agunan gai gai nibe jeye. Se agunan nibe jeinei jei te sotto rokka peye. Ei senore hoide bottok porittang. Porittang, to poritran peye bine, to porittang hoide. Endo kori Siboli porittang. Sibolir guno hodaloi gunani geni guni bhante gune ekkan jagat gori don. Sibe hintu Buddho sorasori no hoi. Siboli gunani ekkan jat gurine guri Siboli porittong ijebe hon sibe. Joy porittong, Buddhor bibhinno sari arjo sotto, onitto dukkho onatta, 32 prokar mohapurus lokkon, 80 prokar onubyanjon, sil somadhi progga, sini sorong sot hoide se hodani sot. Bile ei sroddha indriyo, sriti indriyo, somadhi indriyo, progga indriyo ittadi. Sroddha, sriti, bijjo, somadhi, progga se gunani hoda hoide. Se Buddho ononto gunani se sutrobot egottor guri don de. Ei sibe hoide joy porittong. Mui jidu jedung sat joy mongol ok, mor joy jukto dharong, joy porittong. Mui jidu jedung sat, jate mor joy ok, mor joy ok, hoi no ok, joy ok. Ei sigun hoide joy porittong. Sigun je sorasori Buddho no holeyo, je Buddho hodani, etto ek hoda, obotte ek hoda dogen loi, ek hoda guri don de. Jottun ek hoda, obotte ek hoda, dharon porittong. Dharonor hoda, Buddho ononto guno hodani, jottun ek hoda, obotte ek hoda gurine, sot te, sot ek hoda guri don de. Sot abhinik gun, 18 prokar abhinik guno hoda hoye sot. Abhinik gun 18 prokar, se bana Buddho tun thebo de. Buddhore ani diye jinissani Sariputto hono jon ontora guri di pattong noi. Buddhor 32 prokar mohapurus lokkone hono jone ontora guri di no paribak. Buddhore hono jone mari fele no paribak. Abhinik guno moddhe. Buddhore, se ikko Bema Prabha. Sibatte Buddho ikko jyoti bar oi diye pijendittun. Bema Prabha hoi sibere. Indittun, pijendittun baire diye. Bema ikko alo didon nebo. Se Bema Prabha bo se jyoti bo hiyo jone ontora guri di paron. E se Bema Prabha. E sini abhinik gun, 18an abhinik guno moddhe bana Buddho thai di, onyo harottun no thebo sini. E sini tun solong gurinei guri hodokkani rokka painei dharon porittong hodonde. Porittong alada jinis, sutro alada jinis, sutro diba gotto de. Gatha. Gatha jemon Joy Mongolosto gatha. Joy Mongol oyede. Hendokkori Ongulimalore dome giye. Hendokkori Bok Brahmonore dome giye. Ei sini ade gatha guna honde. Hendokkori songkebe ekkon sutro hoi ami ni, enade gatha judo, sutro judo, porittong judo, se gatha judo judo, se binno binno. Ekdagi sorasori Buddho jokkan, ekdagi jan binno binno de sigun. Gatha, porittong, suttong. Sutro gun sorasori Buddho hoye, na uniyo je Buddho hoda abar. Se ui je gun, gatha gun, porittong gatha sigun olode, iyot ek hoda, ubot ek hoda, ubot ek hoda, ubot ek hoda guri jora don de. Je Buddho hoda sini yo. Se hono onyo hoda no, je Buddho hoda jora don de sibe. Ei se hotte porittong. Je Buddho bani, kintu ui jora don de ai sigun. Egottor gocchon de de. Sini je geni guni bhante gune gocchon. Bor bor je guni. Ekkon de indi guri hole, siyen mane gom oi de, aro de porittong ba sutro. Osto poriskar dan, idam me atta parikkarang danena anagate ehi bhikkhu bhavaya paccaya hotu. In Sommok Sombuddhogonor dress, attoan upokoron. Sabek, Trisibur, Kotibondhoni, Succhudo, Jolsagoni. Jara osto poriskar dan gojje thebo, je hono ekko Buddho sasonot, tara Buddho Sommok Sombuddho lak pandoi, lak penebei, riddhimoyi uposompoda lab goron. Buddho denattan babine bage eso bhikkhu hobode. Se do Bangla, ehi bhikkhu. Ekko denattan babine hobode Buddho. Eso bhikkhu. Te gai gai oloukik bhabe puk guri to samne osto poriskar dan goi bagide. Te siyot te mile ole bhikkhuni oi, morot ole bhikkhu oi, orot ole goi, morot ole orohon, orohot, mile ole orohonti on siyot. Siyot noi ta margo sodapotti obo, na orohot obo, je hono ekkan obo te. Ei osto poriskar danor punyor phol. Jarar se osto poriskar danor punyo phol no thebo, tattun thoga poribo. Bazarot ja poribo, omuk hitte ja poribo, somuk hitte ja poribo. De, sedokke Buddho somoy monjeyo onek bhanter bhikkhu bhikkhuni ekkore mujungot ecche. Oloukik bhabe gai gai lung edi. Se otit jonmo gojje punyo phol gai samne jede, gai gai jede. Te ek dagi thogi peyon. Indi thogi peyon, undi thogi peyon, bazarot thoga pore de. Te ek dagi thogi no pan. Se gai gai mujungot se osto poriskar danor punyo phol. Ta Buddho yo 10 parami, 10 upoparami, 10 paramatto parami punno gurinei guri jogon Buddhotto lab gollo, Mahabrahma, tare buk anje de, tare Buddho anje de, Mahabrahma. Mahabrahma anje de poille, osto poriskar anje de, sabekko, siborani, succhudo, kotibondhoni Mahabrahma anje de, Buddhore. Poille ese hoite ana anje ottolika dan guri ba ottolika sristi hoite Buddhore anje Mahabrahma anje de. Tar otit jonmo jonmantoror punyo probhabe otte andi peye de ba anye de. Taro punyo olo ebong taro Buddhor jonmo jonmantoror tar dan parami, sil parami, niskromo parami, progga parami, bijjo parami, khanti parami, sotto parami, odhisthan parami, moitri parami, upekka parami, punnor probhabe sen gai gai Mahabrahma andi de sen, sei sabek, sibor, kotibondhoni sen Buddho dan don de, Mahabrahma andi de poille. Porandi ta porobottindi manucchun dan don de, te ekkan dan de, te ekkan dan de, te ekkan dan de, te ekkan dan de, porobottindi ai. Te dan dilo, te dan dilo, Mahabrahma poille andi de, Mahabrahma Buddhore. Endokkori ekkan ekkan sini itihas age. Sei danor jebo, jara sroddha chitte Buddhor osto poriskar dan guribak, tara ei jonmot do Gautam Buddho sasonot jodi nirban jei no paileyo, Arjo Mitro lak pele goi, ui gai gai obode. Ei je osto poriskar danor punyo phol. Adej Buddho ami puji. Asole Sommok Sombuddho oile ogonito Sommok Sombuddho utponno oi jeyondoi. Gonona otit. Ta hitte ami Adej Buddhore pujo guri? Hitte Adej Buddhore nang hini? Ama Gautam Buddho Sommok Sombuddho obatte bene te mone mone prarthona gore de, Buddho lak pele, ba bibhinno somoy gai gai mone mone bangi no hoi. Ekka Buddho ma dokke Sommok Sombuddho obatte guri mone mone hoi di. Bakko dala no hoi, mone mone hoi di. Tar monor moddhe songkolpo Sommok Sombuddho obatte. Sen dokke tar lokkhadik noi osongkho kolpo somoy otibahito oye. Hi hojone no holakke tui Buddho paribi. Mone mone hoi di. Te bakko dara hoi oi, iyan tumi Bono Bhante de, "O Bhante, iyan odo umuk odo ma hogoi." Jendi thaiyo, Buddho lak pele hoi de, "O, toma dokke mui Sommok Sombuddho obattung, umuk obattung, sumuk obattung," hoi de. Sen dokke bakko dara holode, lokkhadik sat osongkho kolpo. Hono jone, hono Buddho ikkoyo no holak, tara Buddho paribe nei. Te jendi, sen dokke mage tattun. Punyo gurine mage, dan gurine mage, bakkor dara mage, mone mone mage, Sommok Sombuddho te last endi, Thanankaro, Medhankaro, Saranankaro, Thanankaro Buddho, Medhankaro Buddho, Saranankaro Buddho, poille Medhankaro Buddho hotte tui Buddho paribe. Homole o paribe, homole hi nang obo te no holo, bana Buddho paribe. Se porendi Thanankaro, Medhankaro Buddho lak peye. E sodopor makke, te sok, teyo Buddho paribe. Teyo no holo. Homole paribe, homole hi. Te aro Saranankaro Buddho lak peye sot. Sodopor magine mage hotte tui Buddho paribe bole, tin jona olak. Buddho paribe. Se porendi te jogodo abirbhab ole aro Dipankar Buddho. Te goda hoi dilo, bistarito. Tui Gautam Buddho obegoi, to sijjogun Sariputro Moggollan obak, Visakha obo tor je prodhan dayika, Onathapindik obo prodhan dayok, Anando obo sebok, endokkuri guri bekkani hoi der. Suddhodon raja, mata pita obak, Mahamaya de, Gotami endokke obo, Rahul endokke obo, goda bistari bangi dibo. Buddho. To tara hete bangi dibo, asole ele parami punno no otte satte. Parami punno no otte, jen hoi no otte, nidisto no otte. Ekta parami punno oi jai, te hamakkai obo hintu hoda. Te bistarito guri hoi dibo. O tinjone, Thanankaro, Medhankaro, Saranankaro. Bana Buddho obo hoyonde. Ei sene Buddho obo sunye hoite Gautam Buddho pojjonto Adi Buddho. Adiccho Buddho sate Adi Buddhore pujo guri de, ami ba soron guri de. Oi ama Gautam Buddho poille je Sommok Sombuddho obe bine sunye bakkobo. Thanankaro to sunye de, Medhankaro Buddho to, Saranankaro Buddho sunine suni tinjon. Adis Buddho se hoite Dipankar Buddho hoite te Gautam Buddho sotto. Adiccho onde Buddho de. Adiccho ei sate Adis Buddho pujo guri de. Hintu Buddho ogonito utponno oyon. Ui se age magede sigun aro sagor. Ikko dibe noi. Ogonito Buddho utponno oyon do osongkho. E satte Adis Buddhore ami puja guri, Adis Buddhore ami soron guri de. Oi te poille ama Gautam Buddho Te Buddho prarthona gorede mone mone gore goi, bakko tara gore. Te indi ekkore kajjo khetre lammede. 4 lokkhadik 4 osongkho kolpo lakkede. Ekkore bakko tara. Ama Gautam Buddhottun Arjo Mitra Buddho age bor peye, Buddho obode siyan. Kintu ama Gautam Buddho ta progga prodhan, bijjo prodhan tan, sroddha prodhan tan. Ama Gautam Buddho olode progga prodhan. Progga ban bej, bej progga ole tar. E sanga parami punno gotte, gotte, gotte. Arjo Mitra tuma aku ye te. Te ani te Buddho olo, te ta poren de obo Arjo Mitra. Kintu bor pade o te age bor. Arjo Mitra Buddho age bor peye. Ama Gautam Buddho age bor peye. Te olode ette de progga prodhan de. Proggar prodhano harone tattun akko iye te. Te otte ena obo Buddho, te ta porendi te obo de. Progga prodhan de ama Gautam Buddho. Ei senok guri Arjo Mitra Buddho ekko parami punno guri bana sorgot agede ekku te. Bana somoy bacche agede ekku te. Tar parami punno oye goi. 10 parami, 10 parami, 10 parami, parami punno oye. Bana sorgot thebode te ekku. Sikku to bana somoy bacche thebode homole, Gautam Buddho sajam purebo aro homole se manuj 80,000 bojor obak. Ei se somoy bana bacche agede jotte. Sorgot parami punno guri aro bekkani boi agede. Bana ekku somoy bacche agede. Senokke tar parami punno oye. Arjo Mitra Buddho. Bana somoy bacche agede ekku. Te somoyan ele te oi je Goyat, tumi hona na Goya jeyo? Buddho Goyat bohut jon jan. Se sot paccho Buddho utton okke de se jano. Bot gaccho tol gaccho bodolibo, bodhi palongan thik thebo. Bodhi palongan thebo. Ne, bodhi palongan thik thebo. Je Bharat borshot bakke thalo. Bharat borshot. Je Buddho. E kolpobo paccho Buddho utton okke. Kusanda Buddho, Konagom Buddho, Gautam Buddho, Arjo Mitra Buddho. Bharat borshot iyan na. Emni ikko manjor mada hoite theng porjonto mul nabibo de kendro bo amar. Ikko manjor aide nabibo de mulan. Mada hoite theng porjonto nabibo de kendro amar nabibo de. 10,000 chokrobalor nabibo olode Buddho boyan. Bodhi palongo jot age sot. 10,000 chokrobalor nabibo. E satte sotto puno. Iyan prithibi nong sole akkan jadot puno obak. Orthat jiyot 10,000 chokrobalor nabibo olode Buddho goyan, se bot gaccho se bodhi palongo sot. E sane sotto puno nabibo. Amar jemon mada hoite theng porjonto ikko manjor nabibo olode kendro de, nabi moddhosthol. Amar nabi olode moddhosthole amar, ikko manobor. Kendro bindu bo aide nabibo. Ei 10,000 chokrobalor mul nabi kendro bo olode Buddho goyan. Ei sotto puno oide, se paccho Buddho puno oide. Kukusanda Buddho, Konagom Buddho, Kashyap Buddho, Gautam Buddho, Arjo Mitra Buddho sotto puno oide. Gaccho bodolibo sokke, sak gaccho obode, nakso gach. Nakso gach obode, gaccho bodolibo, je beta. Hintu bodhi palongan jiyen degogoi, je Sonali Bridge ajon sen baneye siye. Ajonan madi pili. Se Buddho obago, sen oboyo, aro sen madi pili somaj oi. Orthat Buddho obar agendi bodhi palongan ujonne udiye, Buddho top oboyo, aro bidire somaj oi sen, sen madi pili sen. Jiyen baneyon, jiyen baneye siyen. Bela patore je baneye, jiyen salam guriye oide. Ene je se uju. Je se uju. Hintu siyen je original an noi se abar. Ei je bodhi palongan olode baneye. Lamba dorgo olode 7 foot 2 inchi lamba an. Prosto olode 4 foot. Tar pore dadogan olode ucchotan olode 3 foot siyen, bodhi palongan. Buddho hoye ase bodhi palongan olode dorgo 7 foot 2 inchi, prosto 4 foot, ucchota orthat dadogan ai, puru, puru honde dadogan ai de, dadogan olode 3 foot. Siyen, bodhi palongan mappan siyen, ei sedokke map baneyon de. Original bodhi palongan mappo sibe de. E sibe Sri Lanka one thali. Sona loi sal tuli don de ai de. Sona loi sal tuli don de. Poille se don de Sri Lanka one se don de thali sini. Sona loi sal tuli don de. Sidu sona loi sal tuli don de se bodhi palongan de. Ei sot. Ei je se uju. Ei se nabibo de. 10 sosro chokrobalor ei sot jonme oi de Arjo Mitra Buddho. Ei aro te agede de, Kukusanda Buddho, Konagom Buddho, Kashyap Buddho, Gautam Buddho, Arjo Mitra Buddho, je sot Buddho lab guri. Anapanasati bhabona gurinei guri. Buddhotto lab guri. Te parami punno guri age, matro somoy bacche age dekko. Ei sob, mane, 500 guri age, te ei prithibi dhongso obo de ai. Te prithibi no obo. Bigyani udo nitto time dedon, 2012, 2000, hoto hoto khondo prithibi dhongso obo, nitto do time don. Tar pore oi Maya sobbota tarayo time don, prithibi dhongso obo. He, tara ene sej oye, ta Musulman do kiyamot obo, kiyamot obo, thum obo hoi. Idu no hor tara do. Kristan do agen, 216 bo Pope jonmele ele prithibi dhongso obo tara, Kristan do. 216 bo Pope jon obak, prithibi dhongso. Ama mote Arjo Mitra Buddho, Buddhotto lab guribo guri, ar te dhormo desona guribo. Osongkho manuj nirban jebakkoi sot debo manobe. Te bohu pore te hoi dibo homole dhongso obo sen. Sen te jonme jaga hana dhongso obo, sen bohu pore dhongso obo. Arjo Mitra Buddho, Buddhotto lab no gore porjonto sen prithibi dhongso obo. Hintu se ikku dhongso no obo prithibi, bohu somoy age eju. Arjo Mitra Buddho ja poribo de, sob bodhi palanganot. Ar tumi to prai joto bohut to sikho. Ami satbar diye. Ei to bar hobe. He? He. Satbar diye. O, hoy, bar jone thiya de. Ar Arjo Mitra Buddho te hote se hoy. Ar ekkan bhante, Siboli buji ami upokrito ole Anando Upali mo tara bondona odon ne ar. Anando bondona. Asole idu sini hette olo ni tomare hong. Siboli pujo abo Bonobhante hoye do, jokke idu Raj Bono Bihar indi madi appon. Poille madi aba, kiyong pujo indi jaga nei. Oi ami je building otte, mui tane building anot siyan. Bonobhante hoide Siboli pujo goro, Siboli pujo golle amane tara tar probabe ebo hoide. Amare hoye de je. Te Siboli pujo gora jede Bonobhante, ek hoja Siboli pujo de. Kiyong tulibatte building sokke poille tono sini elo, Siboli pujo goro goro te de. Te se hoite Siboli pujo Bonobhante jon hoye, Assam-o ekka gorib. Ek hoja Siboli pujo gori de. Te se hoite bhante de hoite Siboli pujo goro, te se hoite dan dan te hiyong tulte somossa no obo de. E se hoite Siboli pujo bo ekka prosolon oye amai de. Te ubo to bhante sen pujo bej sonon oye de, oi Kothin Sibor dan gurinei bejal oye. 1973 Ingrejit ek hoja jor boiyer hubon de. Kothin Sibor thai guri no patton, somossa oye. Te Bonobhante hoide ubo utton tare phangora gore. Te indi ekko bor bor onusthan golle nana bejal gore hoide mare. Siyen sunyo hona bodi olonde, e bodi olonde, e mada mada phaji phaji hoi de. Utton tare phangora, pujo, hintu koi than nitto hoi. Amare na pele hoi bodi olonde de. Utton tare pujo, bane tunde sunyo de, Bonobhante hoi. Hoide bor bor onusthan golle hamakkai pujo gore de, nana hoide. Sai guri no pare de hoide, bejal hoide hoide, jamile hoide. E se Kothin Sibor hoite na na, utton de pujo bo arambo oye. Arambo oye godi. Te arambo one oi, eta ekku Buddhore pujini, Sibolire pujini, Buddhore puji, Bonobhantore puji diye de. To Anando oi jeyegoi, Sariputro ate oi jeyegoi. Ta oi jiyot moddhe le Taiwanot Rahulore ale pujo goron tara. Sikka kami moddhe srestho. Sikka anile goron tara, sikka kami. Rahulore ale pujo goron de sot tara. Taiwan oidu. Sikka moddhe tara, sikka mane srestho, sikka na, sikka. Tara idu si tara pujon de, ama idu ene ene sen beji oi di ai. Ai ekko potte jaga jaga oi sini. Se pujagun. Jar je proyojon sen koi de. Sibolire pujo settun je oi de. Oi tenga poi ne nagile Sibolire pujo to hoi de. Tumi ela sokke sokke ela. Bolle madi hawa arambo ujunge mui iya, logno gorore 300 tenga bari dong mui. Te arambo gojje, Nirmole padiye de. Nirmol babu, Tuku. Te Tuk, ami elonge satjon. Tuku, Sonsoy, ta iya, Odutya. Indi iya, Odut babu. Hon Odutya? Odutya, Onil Sen, iya, Onil Sen, Onil. O accha, Rintu Bappu, Rintu Bappu. Rintu Bappu. Rintu Bappu, accha, Rintu Bappu, Odutya, Rintu Bappu. Ami satjon elonge bhante. Satjon. Aro, iya, Hali Ojji. Hali Ojji. Te ei Hali Ojji se Siboli mondopoyo ta toyar gojje. Ta ami jogon hana oda hana, madi haba sajiye, bhante hoide iyot manuj no adibe giye. Ami ama huttun ebak se manuj. Te ei tumi Siboli pujo goro. Ei jogon ekko paoja jelo bhante. Paoja cho siyot Ukko sromon no, hi nang hoide budel oye. O Sojo Bhante dai dai thande sindi ai, se sindi ai. Sojo Bhante jot than se dagandi. Ei Songkromon. Songkromon aro se hunundi ai. Songkromon. Sojo Bhante jot than se ugurendi, se ugurendi olode paj jaccho. Sojo budel oye de. Songkromon. Songkromon no uju uju, siyot hi nang hoide iya, bot gaj se pau jaccho habine pele di udi. Oh. Te? E se hoite asole Siboli pujo asole, onno hissu na, Bono Bhante hoite Siboli gunan laibo hoide. Hiyong tulibatte jene Siboli gunan no dhore otte poripunno no oye. Sibe committee-e no goron bhante. Ami gojje de, accha, satjon. Accha, emne gojje de. Ami gojje de. Tar pore satjon, ami satjone gojje. Tar pore oi Pongoj, oi Patroda Pongoj. E te sutto elo. Te bajar gojje di, idu mane hono phol onno pai. Sokke, sokke de. Sekke hissu no pai, bidesi jinis hissu no pai. Te iya bajar gora jene bekkani piye, sekke beyok to tormos hoide bekkani piye. Oh. Te ami ei din mane ei Siboli pujobo sombonde hoda hoda hoide boi. Ui iya Sanjoy daye dogano siyot. Tar pore te hei nang hoide iye hoide tu hoide 12 mon jilebi order dibonge. Te ek dagi hoide ami 12 mon jilebi habene do Buddho bhantettun desona suni no paribo. Jilebi habene manuchun thebak ni se tokko. Te hi nang hoide ei hone hodok daba dabi gollong. Hone sol, hona sol dibo, tenga dibo, edokke gotte gotte muiyo der bosta na hodok dong. Te sekke se Siboli pujobot jokke hobor piyot. Sere tettun hi nang hoide iye icche turi torkari birat huru iye. Accha, jai hok, ei poille gora hoda ai sini. Poille gora. Bhante edo hoide, Siboli pujo gora hoda hoide. Nolan hiyong tumi bare hoide de. Siboli gunan laibo hoide de. Asole se hoide Siboli pujo hoide. Ta Buddho matani Panchadharma jara palebak, prarthona thebo tarar se mono aja punno obo. Se pachan ode sroddha, sil, sruto, tyag, progga. Pachan dharma jara palebak, prarthona thebo, tara se jinissan ode ode tara pebakkoi. Sroddha, sil, sruto, tyag, progga. Pancha dharma jara palebak ebong prarthona guribak, tarar lokik ba logottor mono aja punno obo. Sroddha, sil, sruto, tyag, progga, prarthona. Je sen gaibo, tar mon lokik ba logottor mono aja punno obode ade. Te sen gori se panchadharma paleba, tomar je nange, je uddisse, je punyo dan gori dilade, tarar o punyo peline sugi odokkoi, jara baji agi, tararo ayu bonno suk bol labok de. Bhante, sroddha, sil hi hoyede, Bhante? Sroddha, sroddha ni? Sroddha, sroddha. Sroddha olode kormo ebong kormo pholore bicche gurine guri, sari ajjo sottore bicche gurine guri, hamani gorade sroddha. Sil otto Panchasila ai, prani hotta no guribe, sur no guribe, por baile no hebe, mije hoda no hebe, mod gaja no hebe, Panchasil ba Ottosil ba Sramono sil ba Bhikkhu sil ba Dutango sil, Panchasil palele obo. Panchasil palele obo sommotte. Ei sil. Sruto. Sruto otto dhormo hoda sunana, dhormo boi porana, dhormo hoda alochona gorana. Bono Bhante hi hoye, Buddho hi hoye, sini alochona gorana, sunona, dhormo boi porana, dhormo boi legana, dhormo bisoy alochona gobesona gorana, sruto. Sruto tyag. Jokke para jai, en gori songho dan gorana, pindu dan gorana, sibor dan gorana, ajar batti tyag de. Te lobh desh moho tyag gorana, tyag, tyag sobdo bo de. Te progga, progga ortho gyan, onitto dukkho anatto gyan, othoba sotto mittha jachai guribong, gyan ogyan porikka guribong, sotto mittha jachai guribong, ne bichar guribong. Andacche oila bana puribong. Kono mane hoide bo, loson deonar por sada de hoide de. Monot aye na nei? Hoide. Monot aye, monot aye. Andaj guri so pai, oila bana puri ekjone hor, oi, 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 na hocche te, siyan jachai gojjo te. Sotto na mitte jachai guriba. Tarpor gyan ogyan porikka guriba. Ne onyo bichar gojjo hoide, tara hoide progga. Se andaj gara, andaje hoide ekjone hor, oi, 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 na hocche te kono mane. Loson deonar por hunine huni porbo saba jede de abar. Pani ojol ole ojol hor, nijo ole nijo hor. Indi nijo, nijo deon. Ni, tara nijo hor, oi, ni, oi, oi goron. Orthat jiyen hoi, oi, oi goron. Ami suni. E sen loson deonar por sana dibatte hoide bono de. Siyottun gyan nei de hotte Bonobhante de. Jattun gyan te progga thebo, te bichar guribo, te sotto mittha bichar guribo, ei bichar guribo. Nyay onyay bichar guribo, sotto mittha jachai guribo, gyan ogyan porikka guribo. Onitto dukkho anatta, tare de progga. Ei pacchen jinis thebo, prarthona guribo. Sroddha, sil, sruto, tyag, progga. Je pacchen je palebo, prarthona guribo, tar loukik logottor mono aja purno obode. Pacchen jinis palebo, jara palebak, prarthona guribo. Loukik hi togatte? Loukik nana bisoy togan. Iye sagori togan, iye promotion togan, iye tenga togan de. Nana dhoronor bisoy. Jai jen togatte, logottor, nirban, nirban kamona, ba margo phol dung, nirban jedung, orohot dung, sedokke de. Loukik logottor mono aja purno obode ai. Ei sen. Mui siyan ni se jai hok, iye obo, sagori maga jai ai ekka iye ole. Te sinne mane siyot somane somane Bonobhantettun sagori magongor loi de bhante. Bhante siyot jiyong. Mane prarthona gorongotte ekkan bhante sagori pang para. Te bhante hi oye pojje pojjettun ikko sok mili se age more. Te se age jeredi ditiyo, dibe sok miline more mane attan edikke guri bhante ikko ikke guri pude dege mane phulo dokke gurinei ai. Te phulo dokke guri pude dege, te mui je magongor bhante ekkan mui mane sagori pang para sorkari sagori. Te jerendi siyan gotte gotte hi oye? Oye mane attan do phuluni iye guri gara pude iye guri dege daga. More hoide iya posting hudu sai hoide bhante. Te o, te bhante mui jidu gottung sat. Te je hoi ai, te ar hissu no hoi, te bhante adi adi, te siri indi lami jiye bhante. Somane de kucche. Ode bhante, somane dikkonge bhante. Atto. Te ni bhante aro ekkan olode, bhante je bojor porinirban jeye, se bojor olode desona gorot elo sekke tula noi. Te siyot olode bhante somane dikkonge olode edikke. Mui hiyongot jiyong, mane it bongor loi bhante sekke library gan tulodonne ai bhante. Te se iyanot jiyong, hongotte mane icche mui bhantere no sem, mui do siyong, na manuj icchon sebar sujog dong mui tarare. Te hi oye bhante se ana anot te do iyeganot elo, ambulance anot, se ana ano samnettun bhante sirebo babene manuchun se age. Te mo hotte bile, e, bhante de utte de hotte bile, ui bhante se age. Accha, jai hok ni, bhantere jeda degana yo punyo. Sona degele yo je punyo, siyan tor. Te bhante ni sagori ok nok sem bolo na. Na, de bhante. Te je nai sagori nahi. Mane ni bhante. Na, na, je se ekkan jibono moddhe je suge thebar pai ta obo ekkan. Jehetu bhantere somane dekko tumi, je bhantere somane dekko test goro, je hono, je noi ta je hono ekkan. Bhante se hono ubo nai aro kani. Se jeni eran se ni bhante edikke de, se sobonan se polle ya nai. Accha, oi ai. He, se jene bhante te more ekkan ton habeye bhante. Edikke ni bhante, se olode ekkan pide gulo ton. Bhante olode siyong ha. Siyong ade ekkan table-ot age, teyo bojje mui indi boi agong. Iyan sega. Accha, jai hok ni, tore hoi dilung do songkhepe de. Bhantere jeda deleyo punyo. Punyo. Somona deleyo je punyo. Tui jedokke dekko je suge thebe oye bol de, oye, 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 sadhu bhante oye bol, oye. Oye bol, sadhu, sadhu, sadhu. Salam noronge. Ei, dako, sedu bol. Idam me silang, idam me punyang, asavakkhayavahang hotu, nibbanassa paccayo hotu te. Sadhu, sadhu. Nirban, nirban. Hissu noi.